10 tarik, 6 mas, 25 Ingreji. 2569 bojor, soler Buddho bojor. Ei bor Dursuri adamo suk santi ar mongol obatte bohu purona hoite je hiyongan banyo, ei hiyonganot aro egottor oyo ecche dinot suk santi pebatte. Hintu hub amol gurinei guri ei sunibar chesta guribi, bujibar chesta guribi, bujine buji sotto mitte hare hoi, siyen ekkena jachai bachai gorana dorkar. Buddho mondir ar iskul, bajar, het hitti jaga. Iskul tuline tuli judi hono satro satri judi lega no sigon, iskul tulona siyan lab nei. Ar bui hini nei judi te saj no gore, manjore iyo no de, tahole tar bui hinana hono sartok noi. Ar adamot eriyen moddhe judi hospital theinei te, seno sikitsa no gurinei judi joga no seinei, ekkore Agarasuri Dhaka sohorot judi gele, tahole adamot hospitalot hono dorkar nei. Thik bazarot, bazar bojeinei bojei, joto puruar mal thok doganot, elakabasi manje judi jon mal no hinile, sei dogandacche tar bebsagan hulei no pare. Ei bebsa tar budine budine de pai. Thik Buddho mondir olode, mondir otto olode Buddho hiyong otto. Bhikkhu thadok, sromon thadok. Ar jiyan nahi hiyong tulode uddokta, morot ba mile, tara. Ubhoy pokke judi tara Buddhor upodessen judi tara asoron guribar no san, sigibar no san, bujibar no san, tahole elakat hiyong tulona hono ekkan sartok noi. Tumi monot rageba, manob somaj hare hoi? Badi guri hodo gele je nahi nijor sotto loi je birodita gore, te oporjonto birodita gotte ta hono osubide nei. Ar je nahi nijore nijo loi apon loi je sotruta no gore, te phol loiyo te, oporjonto te sotruta no guribo. Mongol Sutro bekken bibinno gurinei age, ba Loukik Sastro do age, somaj je nahi manuj oinei oi, Buddho bhikkhu, Buddho bhikkhu huttun ejon, je tomar grihi somajottun etton. Tomar grihi somajottun sromon oinei oi, ar ta ekkan upojukto ekkan mon manosik ekkan dele, tare sotto mittiya seinei se, dhoromoro oinei noi, seinei se. Buddho dhormo mote judi milile, tare bhante banei de jai, je toma somajo manuj. Sigun hono biledo manuj noi, je toma somajo manuj. Ei je toma somajo manuj, grihi obostat theinei de, ar probijjo obosta, probijjo oinei oi, je nahi nijor suk, nijor mongol, ihokale suk, ihokale santi, porojorme, otit hoite bortomane ja dukko doja, osanti lab pa oye, e somosto iyeni jara nahi sebar icche, thebar, suge thebar icche, tara monot utpotti no obo, te hoide nijo suk santi loi te birodita gorer. Senotte manuj ole hattol lagibo de hi, nijor mongolotte somajto sa poribo. Nije do ar somajo bara noi. Somaj unnoti ole nije unnoti, ar nije judi unnoti ole somajjore judi reni no sele, tahole siyen je hono ekkan osubide dega dibo. Se karone olode tumi somajor biruddhe guribo, orthat unnayon je bada dibo ba je no guribo, si olode somajor olode sotru, somajor olode birod. Ikke prai manuj tomar dokke grihi dega jai, prai somaj birodhi ham gotton. Somaj birodhi ham hi gotton? Honno unnoti podot ekotaboddo oinei tara ujei no jadon. Siyan somaj birod. Somaj judi nore bore ole, somaj judi loba docche ole, otit hoite bortomane ja suk age, santi age, sini bobissotedi no thebo. Senotte durlob manob somaj rokka gotto gele somaj niti ekotaboddo oinei somajor unnoti gorana dorkar. Ei somaj judi unnoti gori palle, ei nijor elakar suk oi, nijor adamot suk oi, unnoti oi, gorib manuj no tan, mitte diritti banney anilo, hosto ihokal porokal hosto pai, nije hosto pai, onyo jone hosto pai, sanye kormo loi te ar thebatte te chesta no goribo. Siunore ada itte dibe ekko theleyo siun mada tuli no paribe. Sottobadi manjo loge mittebadi manuchchune mada tuli no paribe. Mada tuli no paribe. Tahole otit hoite bortomane je somajot besringhola dega di, sei besringhola ani durbol oi jebogoi. Te bortoman somaj olode hiyongo puri odo, hiyongottun durot odo, sikkito, lega pora sikka hur digiya. Podot jemon iddolar obab nei, ar pakka pottani olode hongkoror obab nei. Ei siyanne olode ikkini gore gore sikkito manjor obab nei, miler obab nei, morodor obab nei. Kintu somaj niti rokka goriye hudukko porjonto manuj agon. Te senottei tumi ei borabor ei Bodursuri ulle mui do tomare prai no sino. Ei prai no sino, agendi iyot hodok, 96 ingreji nei, 97 nei, 98-ot sombhoboto. 98-ot obode. Indi royong idi. Ei pinusorong gori gori Bodursuri ulle somaj guri nisi olode. Ja pinusorong goribo, ui langilot parapang, thange ekko langilot. Ne indi ekko langilot thedo. Te suot etok gurinei berelo, gore gore, adame adame, gajor tole ta, bhante hubot thai, hengeri thai, hono manje bijor no gore. Te hintu adamot jekke lamibo, ekkubare 11 majje pidoli mile do, petto baba jade ade indi jai, sabekko sanye do. Sabegot no adi, togorit pojjonto baje. Ban moja, pide moja sabekke hure tuli don. Settoman pojjonto bhat hoi pare sroddha. Te sudu bhat dile somaj unnoti noi. Ihokale suk noi, ihokale unnoti noi. Ar okujol mon chitto, odomon mon chitto domon noi, okujol mon chitto kujol noi. Senor moddhe bhat duo, nagot togorik pojjonto baje, ar sere sere aye muot ubo guribe. E manuj dekkiye sidire sulo mocche, moj pale jemon ubo mu guri re nija nanye undi. E janye sidire sulo mocche manuj dele moje janye. Siri alo, muiyo sanye siri alo guriba, haron no ade de. Delu tuli de, de, ituro tong uti. Te, tahole tattun ekkan ijem nei, dette siye. Te hai bile ta hi hallonge, icche ta petto hi hallonge nahi. Na ta petto dire de. De bili ne dok de niki. Eh? Te hai bili ne te oda seni ye hebo ni. Ekjone dilo de iyo, seyonge. Budi boyem ba, mone mone hotte de duttari ye hi delli hijeni. Ei budi. Tattun sombhoboto goro do jugol no elo, bej no dido yo laja. Ei budi mone mone hotte ibe tuli diye icche hijeni attani hi gori de. Iye gore no parongor attani rok rok oye. Gore duon, are emba moja loi ejer. Ei age sabekkottun dangor moja loi. Ei ne, hujut gonne sabekko tuli de sange ode ode sabekko je hono gor no oi. Inde iyen hi dilo? Jara bidire jekke jeyon, huli sangoi di, plastic-o budibo emba, boda olode ekko. Ekko dede boda. Ei budi. Te mone mone sangotte ecche boda ole hebatte, te plastic hoide edokkani itte dilo. Ini hai nai plastic-o aro. Te plastic-o hoide dilo, hoide jinis noi. Se ekke dibolla beibo Omor Debe elode sromon. E sibere degelo. Hon guri hani loi jaiyo atte atte. Eni palla hebar jinis dile ni ongor, tomar dusuri loi yen hi goro? E senotte olode manuj emon gurinei manuj lak pa jai, songsare iye olun do, e gabalabo nua dilun, plastic keni. Sombe iye plastic o hudu, budi bu. Hulle, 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 narigul hulo na tun bai, narigul hulo boile sogolan hulle sadragan lak pa. Sadragan hulile te dup saikka lak pa, siyan hana hoile te paniyan lak pai di. Iyen sittun bai hulibi yo mu. Hulle, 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 baluk polla huli. Te bodabo sukki yo goi di. E mai ko boda. E bodabo sukki yo goi di. Bari hotte balukko lak siye hulode. He gada ole narigul juli ai para oye mo. E senotte olode bibinno jaga, bibinno manuj lak pai. Te se karone olode tumi dusuri hoile ei bibinno jagattun eccho, obosta harap tumi nije degor, bobo songsarot ikkine olode songsaror moddhe olode gom manjor obab oye, te salo somaje somaje somaj niti ham guribak, unnoti guribak somajot, nijo somajot, onyo somajore bol dibak, sanye mon manosik manjor ikkine prai nei. Hitte nei? Ago jormo punyo ekkena, nireditte punyor probabe manob jibon lab goccho. Aro birat birat pap gora oye, se papor phole ei jormo hoite utponno oye jinissan, unnoti oye jinissan, utpadon guribe tin bojor agattun dhuri bhag guri de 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 de, mon manosik manjor ar thik nei ar. Mon manosik thik nei, gulo odok thamele, te icche hunne, hunne, hunne borbad jai. Gorot tulle bojje no siyen. Giri oi no pare, are hokke diye pore. Ei saiyan ole nirapottahin, ar asroy nei tomar, sei karone olode ikkine unnoti guribatte je manjor mon manosik, se uno ikkine puro bekti noi je sattokkanot olode monojog dede tara baddho oyon. Te bekti noi je sattokkare hoi, ghor banim, ecche gari hinim, nije nije ei poribar loi suye santiye te, ei somosto sinte bhabonani oi jiyegoi ikkine ai. Te senollai somajo ham gotte balokkani bada age. Te senotte tumi ikkine so, ei je ekkan jinis hinode soj, sunode soj, degode soj, hini hunoi ekkan jinis, bebohar gorede jinis bebohar gorana, hebar jinisseni hade hub soj. Hintu jen hene utpadon olo, hene toyar olo, siyen hintu sinte gorana toma dokke manjor pokke sombhob noi. Jemon ei je modugun, ei modugun hene banela? Hintu modugun bangiye jara andon noi tara ande soj. Sittun hiniyebo aro soj. Aro banga modu hoda jade je hosto, tar 100 bhagor ek bhag hosto gora no pore hiniyebo. Hiniyebottun, hiniyebottun hade aro soj. Hintu modugun hene toyar golle mubukkune? Iyo honna hoi pari? He? Mubukkune je hobor padonne modugun kibabe tara toyar golle. Hintu ami je hotte modugun hele suo, nagot tolot bodi babi dile suo. Ujonye no je toledi jai. Eto gom jinis, hintu hene banela? Nana purbar phul, nana purbar hajor bijorotto egottor gurinei guri tara modugun kibabe pak golle? Ekmatro janibe mubukkune, ar keu janiye noi. Thik eyot je tumi, eyot je bileti, bileti bijon, ei je bileti bijonani je pakka, te pakka boiyer hor tumi, tahole tumi hunode betto habor loi, iyeni olode bileti bijon hong mui. Te ei bileti bijonani hinode yo tumi soja hinyo, boyeran hade kine tumi dole dale boyeran hub soj. Hintu e phenan hene bani? Tomar jinghanir moddhe phenan gobesona guri so, boyeran bijonan hibabe bana jai, sombhob no obo. Hintu iyen banade, hoille je arambo gocche, ei boyeran banade, bijonan banade, ebabe hini jora dibo, hini gaccho sajibo? No, te age machine no age banei de. Age machine no banei ne banei hodokkani iyot jontro age, seni machine no banei ne banei jar ojone te nigile, jar ojone te nigile ar ikkine olode soj, machine-ot dile barot, machine-ot dile nigilelli, e ruchel huchel ani machine-ot borei dibo, ode ode nigilelli. Ikkine judoye banade. Iye thik tumiyo ei je Bonobhante, Buddho, Buddho, Buddho je tumi ho, Bonobhante, Bonobhante, Jua Siddhi Bhante, Jua Siddhi Bhante je tumi ho, ei je Buddho, ei bileti bijonan banade Machine-en janye abiskar gotte, janye hosto peye, hoile bogganik oi. Thik Buddho tar dhormogan, ei nijor suk, poror suk, nijor mukti, poror mukti. Jedok din porjonto ei je suk bhog guribar chitto, mon chitto thai, sedok bulon porjonto jorme jorme no togana, porajoy no ona, bejjon no ona, mada niji guri no thana sobar moddhe, juot jado sa, mada ojol guri thei pare, buk phule thei pare, nei sobdobo no suni. Jedokkon porjonto bobo songsarot suk bhog guribar chitto thebo, sedok bulon porjonto joyjukto, laboban ar jidiye. Ei se dhormogan te se osongkho kolpo porjonto hibabe gurinei je sari ajjo sitto machine, sari ajjo sitto gyanor machine, proditto somutpad nitir machine, ar ek hodai ajjo ostangik margor machine Buddho hibabe te baneye. Te karonto sahajjo loi te no banai. Ei bileti bijonani karonto sahajjo loi baneyon. Te so karonto sahajjo loi Buddho ei sari ajjo sotto, ajjo ostangik margo, somosto poran bola dugottun mukti guri nibatte, teo mukto oi jebatte, jei te machine-an baneye, ekmatro olode sroddha, bicche, ekogrota, sriti, ajjo ostangik margo ba satrik purar bodhipokkiyo punyo chitto loi, te olode iyan olode toyar gocche. Te tumi sunode soj por, kintu achoron gotte hub hosto. Jemon Bonobhante, Bonobhantere hode jur, kintu Bonobhante kibabe? Te Bonobhante te oye, ei machine banai de dokkiyan, kibabe gurinei ei Changma Buddho jador moddhe tumi ami bekkune hoi pari, Changma Buddho jado idu olode pureye Buddho dhormo. Honatto pureye, ei Bonobhante ekmatro te jage tulle. Te jage tulinei ikke gore gore Buddho photo, Bhikkhu Sangho photo, adame adame, ecche je hiyongot je no pele poran sat podai, kintu asoron sele sobai nei. Tomattun asoron sele sobai nei. Te ikke bottomane ei bileti penani, bileti bijonani, current age hinei guriyer, gurur gurinei pakka, tomare boyer nijej pele de, te toma poran duro. Kajei je jaga current nei, ei bileti penani kinana hono lab nei. Bana bana adong. Ye tumiyo gore gore Buddho murti, gore gore bhante photo, gore gore phulo plate, current sara bileti bijon hine para, tomar olode sroddha sara, gyan sara gurinei tumi Buddho pujo gorotte. Ei senotte tomar olode punyo hom oi. Jodatte punyo hom oi, mongol hom oi. Te sette olode tumi onek mui sinte bhabona gorong. Ei je hamani guri dongor elaga manjotte. Ei pojje bola manuj je dene bange ere ni se pare, harare bulei no parongor. Bulei no parongor, onek elaga osubide oi age. Pojje bola manuj jodi mui bule pari do, tahole edok bulon. Ei Hedarmara Dursuri, ei Etulali Pagolahali Hedarmara Dursuri, ei bam edok bulon jole dibo. Hiya? Ekmatro olode tomare bulei no paronai karone. Te hitte bulei no parong toma? Karon tumi bej bujjo, upolobdhi hoide sobai gori no paro. Hi hi je mui ijeb gorong? Dursurit boro boro goda dido, Udosurit dido, Perasorat dido, Horine di dido mui bor bor goda. Kintu ei jiun nijore sinon, beboharik bhabe somaj sinon, porokal ekkena na ekkena bicchej gotton, tenga poje hamei patton, se manuchchun hintu bule para no jar. Ei bule para no jar, motte motte machine anine jodi, ei Dursuriyanot jodi se se, hoyekkan jodi goda de jedo ugurendi, goda Dursuri Nolbonye sajalai pani ranna beda. Buyeniyo tara sot kabari tara guri patta. Hodo ekkan anondo huji, nitto mui dukko puro pai. Kintu toma Dursuri ulle bodo. Tumi more pujor gorana dorkar, bade turun na, turun nele do. Karon tumi ei elaga jonmo sthan tomar idu. Adi guri tumi idu bosobas gotto. Mui do ejjong hidi. Seme gajo, seme tulo, udile uri pore, ode dokke mui uri bojjong idu. Te tumi more huttun ele, to bap honna, to bongsodhor hi, more tumi pujor gorana. Dori mui pujor gori ange tui huttu. Ar Dursurittun na, to hanje baro. Tumi pujor goriba de jagano mui tomattun pujor gori pang. Eto laj gore para no, karon Dursuri, bor Dursuri dukko manuj agonne no hobor no pang. Icche de hobor loi. Tara pode diya di jang, pinu suran gocchonge mada ni guri jang, ei je mujungot pore sibe degong. Edukko manuj agode mui do hobor no pang Dursuri. Mui do mone gorong Dursuri bana madi dula ona gom. Tahole edukko manuj agode tumi somaj niti ham gotte tomar durbol hi? Ne? Ekmatro olode tumi hi odokkor karon. Jemon odinni ei ranga Dursuri hulle pore hoi dongor. Ecche parapang ecche ekko se manuj, dussen tar sigar gore loi. Dekko, dussen sigar gore loi, ode parapang. Ode dussen amar age hor. Tara iyot ekkena tuktak, ekkena bitorko oye. Mani motto. Te phang golle ekko juwa siddhi bande. Sottun rokka pebatte. Tara noi pora hokke hokke, sat goro ranga hala ayojon, hono baja pora oye. Te more bijoj gotton. Moi dubela, kormo baja pora poribo kina, te mottun bijoj no goribo na. Te kormo baja pora bole. Batti eri ul sele bong padare, kormo baja poriye nei do. Hoi durottun hai guri ani bilak koi di, bara guri ani bilak koi di. Te kormo baja pora pore kina, ami no jani kormo baja pori. Ei senotte olode atmobicchej no thele, te tara pore hotel loi. Mor ugure tara nirbhorjoggo noi. Tahole mo asore hitte lola? Iyen bondo ham no? Tahole sanyen puro ham. Ecche dorinei tomar buro buri, ei je ranga Dursuri ulle bej no sinileyo. Ajol ei mujo hetto madabo. Buro henne elo, bortoman henne nu age. Tara suge duge sasi gori. E tara moni seinne se, mui ecche no, ranga Dursuri nole no elo. Karon tomar nirbhorjoggo noi, mor proti. Kormo baja no bolle, sat goro ranga hala no tuele, siyot suddo no obo. Se bicchechan age te mor hitte dorkar. Ekko hodai sai. Ano na tumi. Tumi samortho hulele, somogro dejo bhikkhu tumi tubo na osubide hi? Moto ono samne ejo na. Joto bejai toto dol lege, ejo na. Kintu ajol lokko uddeccho ani. Bana tola sora bekkune tumi nije jana age. Dekke dekke manuj dagi nine ni sibere hai oide je dabade. Sibe mui bana tola sora jiyonge. Oi horoi dile bo tumi se thik gori. Ajjo guro ghotona. Bekkune hoi parode. Bono Bhante tin bola hiyong sudo dinedi bhante pujjo no de bai. Bono Bhante bhikkhu songho sotto. Asonot ami kormo ta pujjo moi. Pujo gori bori ne bekkan somada dinot. Eh? Hedar mara jo bortomane mondir bu age. Ubo Buddho bhante mondirot se hijiyano. Rubo, Rubo, ei torune jeda age. Dhormo srono dangor hobo, aina ba. Ei jot, belle, Rubo urot, jingri Manipuron se babe Rubo ur ikko guri jai de agun. Manipuron nei je guri jai, buttuni. Sanya jaga. Sok kuttun ama sak boro ranga la puro hoiche de. Eh? Seni mekkani ki hoi no jai? Iyeni do obastob noi. Seni do gobesona no goro tumi. Aro sanyen beder seder age. Sanyen somotti. Senotte olode tumi ano. Je hono jagattun tumi bhikkhu songho ano. Kintu anini ani. Jahate sot dhormo sikke po, somoy bo jahate borbad no jai. Mui sange somoyor gurutto. Somoy bo jahate borbad no jai. Prai jagar moddhe mui degong. Te hobo 2 minute, te hobo 2 minute, haro hoda hissu nei. Te hobo 5 minute. Te sainyori hoda no hoi. Emon Buddho somoy moddhe. Orhot bhikkhu. Buddho hole pureye. Obab no ela. Sot ar 10 jon, 12 jon, 15 jon bhikkhuttun do dhormo desona no suno. Eh? Dhormo desona sunjon de, dayokkune jare hobak tatto. Bile Prabhu, Buddhottun no, Buddho dokke sorbosera honna age. Buddhottun dhormo hoda no sunon sere. Honne Prabhu ami omuk bhantettun dhormo hoda sunibong. Te Buddho hoide oye suno. Karon tar proti tar sroddha utpotti oye. Ba dayokkune tare joga sadon. Hottoman dokko oye. Tahole Buddho do sujug gode. Tahole ikkina dhormo sobha bojile te hobo hakkon, te hobo hakkon, te hobo hakkon, hare ekko hissu no. Tumi seyo, joto puror sotte don age, era maj doi dud ijiye. 30 pot sotte don age, batto no gom. Hubor noi ilo, hubor noi petro, hubor noi de dije, jakko don ne bat kele. Lada ok, pada ok, dibotto. Sodok sono dibotto no, jodaitto. Hola tulo ne pet bocche de. Biun bokta ani ne il oye de. 30 pot hela hobor no pai de. Ye tumi tattun ekkena, tattun ekkena one tumi dhormo hoda suno, to dai suno. Are yen no pelo. Ode ekkan hode ode sigun purelo, hoda yen purelo, sebede nana proba jaglo pura hoye jono. Senotte olode Dhormo hoda sunode dhormo gyan lage. Dhormo gyan sara iyen sotto, iyen mitte, hono kale bachai, jachai bachai guri no pare. Te senotte tumi sona, ei jabot hiyonge hiyonge nana prokar montri, chairman tubeba, tara bhason dibe, bhason de de unnoti no obo. Te bhante gune hudu hoba? Ei se karone Kedar Mara mui bohu mana gojjong. Age montri anile hoda no oiyo, je dor, te 5 minute, te 5 minute guri. Somoy bobo, sudo sudo borbad. Te tara dhormo hoda suine judi upojela chairman ni, unnayon bodo chairman ni, montri bo dhormo hoda hoine judi manjo sitto judi prosonno oi, sil somadhi progga di judi tara ogrosor oi, a hi hon no jine montri bo idu gele dol dhormo hoda hoi. A hi hon dine hitte aro sini sadorali. Ei senotte olode, tomare olode, ei hoyekkan hoda hoi dilung. Te jemon factory tumi toyar goro. Hi factory toyar goribe tumi? Tumi gyano factory tumi toyar goro. Gyano factory hare? Ami bobo songsarot jormo loyei, ami no thebong songsarot. Amattun ja puribo. Jebar age, hoda guri tumi gucche no tangoribe. Hokke gucche, gucche bo, sekke hono tumi ijebpan peda noi. Senotte jara porokal bicchej goribe, tara dhormo, Buddho dhormo tara grohon goribe. Buddho dhormo jara grohon goribe, tara seran sottore tara sob somoi tara ijeb goribe. Seran sottore, seran sottore je nahi ijeb goribo, no laibo uccho sikkha, no laibo gorib, no laibo otto porikka dan songho dan, no laibo dano uttom kothin sibor dan. Te suk obo ta, tar mongol obo, seran sotto judi te sob somoi monot ragai. Ekkan sotto olode jormo ode bhul mon hoito, sigon duk noi, jormo dukko tumi monot rageba. Te monot rageba bedi dukko. Bedi ole hono hom duk noi, hire donni. Te monot rageba diyen sotto gelo. Buro dukko, iyen hono hom duk noi. Tinen sottore monot rageba. Te moron dukko. Je mori jai, te hobor pai. Ei seran dukkore je nahi monot ragebo, sob somoi monot thebo, te olode khati Buddho oi pare. Ar seran sottore je monot rage no paribo, tahole ta ei je jemon mui, agendi re din boite parong, kormophol bhog gotte atto indriyo, sasti bhog gotte ei sittun dole thei no parong, thengani suloi di. Te se karone ei seran sottore je ijeb goribo, te je hono ekkan kormo gotte te ijeb gurinei te ham goribo. Ei senotte olode tumi jormo pire, buro moron duk, se bidire hoto jala jontrona, ei je obab onoton, ei dukkani iyeni hono hom noi. Iyenittun mukto pebatte tumi dole dale tumi sottogan baji tulo. Tomare honna mukti dibo? Ei je mukti data bore tumi baji tulo. Jibe tumi mukti data, jibe tomare kale okale, kale okale, suge duge je tomare sebo, tomare rokka goribo, ei suge duge sebo, tomare rokka goribo, sibere tumi olode, sibere guru ijebe tumi bajilo. Sibe gurubore jekke tumi sinibe, sei guruboi tomare emon podot bottomane dugi hameye sompotti eni, sompotti hamade hono hom duk noi. Sompotti hameye, dugi hameye sompotti eni, hub suge santiye, manosik suge, manosik santi loi tomare habebo, tomare berade, boi thagode, adi jade, gumot potte, hade, sob somoi tomare suge ragebo, santi loi ragebo. Sei gurubore tumi baji tulo, bektire tumi baji no tullo. Te tok, te se bektibo honna, se gurubo honna, ekmatro olode tomar Ponchosil. Ponchosilor sikkha, sibe olode ek lombor guru olode ei Ponchosil sikkha. Te Ponchosil tumi to prai jano, hoi paro, ei Ponchosilore tumi amol guri palo. Karon nana dhormo guru asore lola, ei mono dukko bade hono upai nei, oi nei no hodagan. Ecche degotte bhikkhu bad di no puroi, tar hille bekkun dedon daba, gorot habor pele pele dedon daba. Idu noi, sob somoi jodi soler, tahole nirbhorjoggo tumi, hon bekti ugure tumi nirbhorjoggo? Karon Ponchosil loi habor no pelebo. Ponchosil loi tomare pora no dibo. Ponchosil loi tomare hoirani no goribo. Ponchosil loi tomare no togebo. Ponchosil loi tomare somaj niti hoitte baje no dibo. Ponchosil loi tomare ei unnoti bada no dibo. Unnoti kormo gotte bada no dibo. Je unnoti gore tare olode onumodon goribo, sibere sahajjo sohojogita goribo. Ei ekmatro tumi Ponchosilor asroy loi parone chesta goro. Ama guru na hobade, toma guru olode Ponchosil. Te mo guru na, mo guru olode Ponchosil. Ponchosil elo mo guru, sottun dhonne je Ponchosil, se gurubo honna? Ponchosilor guru bolle Ponchosilor asroy lode mui. Se gurubo honna elo? Ekmatro olode toma ama Bhogoban Bonobhante. Bonobhante Ponchosilor bekke suni mui Ponchosil grohon gottung. Bujile hodagan? Mui Ponchosil no lom. Ponchosil grohon gottung. Ei Ponchosil loi jade jade, jemon Bonobhante, tai mukti di pare de, no pare de. Nahi Buddho mukti di pare de, Buddho no pare. Ullo bolle Buddho sigunore no pare. Ekmatro tara olode pottan degei diye. Ei gurubo tomattun baji tulo poribo. Ta hiyong loyo. Hiyong tullo. Ei hiyonganot dole dale tullo tumi. Dukke sakku dule hiye manuj. Toma doge tumi jotheshto dole tullo hiyongan. Tahole Ottosil homole pale, more ekka hoi sodde. Prai manje Ottosil no palo. Te paleleyo, jegun somajot hono unnoti gori no paribe, somaj niti ekotaboddho gori no paribe, segun lole lodon. Jegune, orthat 500 hajar iye Ottosil no lon. Bana bana bujo no lon, lole. Murubbi, elaga murubbi, adamo murubbi, hoje bola, maittor, sigun olode 500 hajari. Tara Ottosil lole, tara Ottosil palele, odorare akken guri paribe. Ar jibe nahi, sogo iyani, motor biji ora ora, lebor gole iye, ei je buri ejer, hanani jele, saddo dokke holgi agalang mo pedo damo dokke iye hanani jele, jangar botte sibe Ottosil lole, ta hoda hona sunibe. Eh? Ta mongolotte jamla, se buri. Te bujere do dega nole, buri lolli. Ei somajje olode tumi jol hom goccho. Te ikke tomare je hodagani hoi dilung, ikke olode tumi Ponchosil asroy lo, te je hono prokare, jemon mo asroy tumi loyo, mo asroy lole tomar santi no eba, hitte santi no eba? Aro mo asroy loyo joga siddhi bande bande ubai nei, hintu mot bodol lo do gorot tai tangi tangi. Ka olo ni siye? Eh? Joga siddhi bande bande ubai nei. Ei jugor Bhogoban, joga siddhi bande. Te noi, tumi hom manje hom de. Ei jugor Bhogoban, gejek gejek sugor habe, sugor gore tuli de obo ma. A olo ni siyen joga siddhi bande asroy loi. Ponchosil asroy lole. Tahole Ponchosil rokka golle tumi asroy pela. Bujile do hodagan? Te mui sob somoi hudu de. Sob somoi toma mujungot judi thele, ei Ponchosilottun tumi rokka pelanne, Ponchosilor biruddhe atto rokka. Haron mo mujungot kiyoi sahos no goro. Mot hana, ei je haba hudo gorana, tali mali gorana. Te mui sob somoi hudu de, toma mujungot, ei senotte olode mui toma mujungot sob somoi thei no parong, ei pocket-ot buriye mobile-ot guri jakke thei no parong mui, senotte tomar ekmatro Ponchosil, ho tumi Ponchosilor asroy, te uju uju, te bej hoda no hom mui, te ikkine olode tumi ei elagar moddhe, te tumi gondogol, jalloi nahi hoda hole gondogol baje, ei halloi hoda batta hom hona, ar siyen olode Buddho sastro hoda, ubon bujile do pai. Hubo ar. Je jinissan hele pet puroi, e hoda sera hoda, sen dikke hana. Jiyen hele mada puroi, sen dikke hana. Ei senotte olode, jiyen hinne tumi jari paro. Hitte boda sangadik vitamin, doctor-e hon. Dudo vitamin, mui doctor hoda jar bicchej no gorong. Boda vitamin, dud vitamin mui bicchej no gorong. Ya bande matri, bandere matri dan dile punyo, mui bicchej no gorong. Ade bodo tore dan dile ite norok jeiyo, ate bande no elo. Ei je ite bande matri dan dile, bande matri pujile, punyo oi mui bicchej no gorong. Karon dud vitamin, boda vitamin. To dud khele e oda se raja oda oboloi sotte proti vitamin olo ni, odom guri para poribo to. Te boda hele oboloi to, hei no paro. Te boda thikke vitamin olo, no obo to vitamin. Ei senotte olode odom guri para poribo to. Ei senollai bana ranga bor ulle, bante ole salam gojje bhat khele je dan dile punyo oi. Tare salam golle punyo oi, se bicchej no gorong. Karon Debodotto je upoma dilo bortomane. Te senotte tumi ei monore uju goro, hile uju goribe tumi? ei durlob manob jibonan jothai labe sontusti. Ei je Mongol Sutro bore tumi soron goro, Mongol Sutro bore soron goro, lagile tomare aro mui hoi dim, Mongol Sutro dole dale bekke guri di di de, record guri di. Mongol Sutro bore tumi soron goro hon dokken gurinei Mongol Sutro. 28-chan je, 38-chan je mongolor hoda age, ikkine tumi Mongol Sutro no bujona hono hoda noi. BA MA pass-or hono obab nei, no bujile mui agong. Ja hiju no buji mui agong. Te mui bujei dim. Te ikkine olode palana olode tomar. Te jothai labe judi tumi santusti thei no paro, kormor proti tomar, judi tomattun gyan no thai, jothai labe tumi buji thei patta noi. Te kormo sombonde hitte gyanor obab, durbol hitte tomare holung. Ekjone ekkan ham gorer. Ham gorette olode hamanot ta nirbhorjoggo noi. Ekkanot sara laga, amon gurinei sara laga, jemon hetar mara guri age, hiyongot pode bondo no jai. Likki. Hiyongo hure begot mel likki. Sei likkere tumi reni do. Te ikkita bujo suritto. NGO sagori gotte gotte mattor iye likki, siyen manje no no likki hoye de more. Agedi dagine dagi, pijor gurinei hoye de. Te ekkale likke dagi bekkun motto. Deba bora gurinei guri jadon niki. Mui hobor peinei de bekkunore omukkon goro do ne jeda oye. Tobu se likke dagi jibon no jadon. Sanye manuj. Karon likkiye hiyongo hure tattun ekkan jaga elo, hiyongan lobikka no de te ekkan jaga hini. Bekkune hoi paro. Sei likkiye emon gurinei te ekkan nirbhor age, te nirbhorjoggo age. Bagan golle phol pai, mokko pale pare, ta se bichecche ne. Ekka guri jagar moddhe lageye aam, lageye malda, proti bojor bojor lakh lakh tenga age. Likki. Iya, ale likke te aam bejine aam pai ta odora iye no pan tenga. Odora nirbhor noi. Aam noi more phol dibo, se bichecche noi, se tara aam no laga. Malda lagele malda boi phol dibo. Se bichecche no elo, malda lageye, malda gacchore jotton no gore, te malda he no pai. Likke 60,000, 70,000 tengar malda betto, ame aro malda. Ei je jagan mui, ala je hiju biyani no obo orang jaga. Hiyongot bekkune dabi honna iyen hiyongot dorkar. Hiyongot guri motte dorkar. Ar likke do iyen horo jaga hene hari lobe. Te likkere dagine dagi honne, likkiye, ei jagan hiyongot dorkar, to jagan iyen beja, hodok beja jai. Likkere hongotte. Hoide bande, sorboccho hoide lakh, der lakh tenga beja jebo. Thik age? Bagan gocche ine habi de guribo, hiyongo guriya. Tui hiyongot dibar ine tui jaga, tenga 8 lakh dibi. Holung ni. Karon, mui tore jaga dam no dong. Likkere hongotte. Elakabasiye dabi gotton. Elakabasiye dabi gotton. Hiyongot hamakkai dorkar, prodistan. Lokko lokko manujo no adon, te dorkar. Se ijebe mui tore porishromot tore hiju khotipuron dongotte. Karon aam gaj, malda gajchun haba jebo. E tore hiju khotipuron dongotte, te jan. Te likke huji gurinei hiyongo bidire jagan te di jiye. Te siyen jagan jekke pelo, likke. E jagan jekke hiyongot dilo. Aam bejile tenga pai, te siyen jekke hobor pai, aro undi ekkan, bidiredi ekkan jaga hinine hini, biret ekkan aam bagan tulle goi likke. Tahole likke, sorkar diyo tare matro tenga un delli, maje maje aam baganane tare bojore bojore tenga de. Hiya? Nirbhorjoggo. Ei senotte tomar hitte nirbhor noi. Ta tumi Ponchosil hitte birodita goro. Ponchosil tumi hitte no palo. Tar ortho ei je tomar kormo sombonde tomattun olode se tomare no dobo. E kormo sombonde tomattun olode gyan ar nei. Hitte bile gyan nei? Tomar je ekkan nirbhorjoggo noi ji. Ami jormo hoite je adamot hiyong pelong, adamot bhante pelong, onno onno jagat begottun bej uttom, kothin sibor dan porjonto ami gollong, otto porikkar dan, songho dano gorana dormar ses nei. Ponchosil lolong, hoto ami Ponchosil palelong, hoto ami Ponchosil palelong. Te ei ottosil lolo, bhante pujilong, Buddho pujilong, Ponchosil lolong, Ponchosil palelong. nana jagat kothin sibor danot bak hiju lolong. Nije kothin sibor danot ami ham goccheyong. Ei punyor phole ami dat begede je jot poran jai, ayu pure te jot ami moleyo, amar ei je dan sil bhabona jeni gollong, iyenor amar sartok obo. Moribar age ami suge moribong, jonmo dukko bujibong, bedi dukko bujibong, moron dukko bujibong, buro dukko bujibong, moron dukko amattun upolobdhi obo. Suge santiye moribong, moranar pore gom dejot giyani, nirogi, dharmik, doyalu, protirup dej, sanye jagat ami jonmo lobong ba sodgoti ami lab guribong. Ei je bicchecche no taide tomar. Se bicchejor obabe dan dilong ani ami sorgot jebonge. Sil lolong, sil palelong, sil lolong. Oni ami durlob manob jibon lab guribong goi di. Ei je bicchejor obabe tumi Panchashilor biruddhe jagotte tumi baddho odo. Hoi na buja jai? Ei je tomar bicchej nei di. Ei je bicchej nei hine tomatto Panchashil tumi bongo gorode. Mor se bicchejche nelo. Se bicchejche nelo, senotte mui jekke Panchashilor hoda sunnong, mui agedi hoi dong mui Panchashil no long. Mui no bujong ne. Bhante bo loge loge hona mui sangadik laja. Mui hoi no parong, bengana hong ne. Jekke mui jen buji loyong. Bhante bo hi imang badamidang bade daga, ei am bhante hona, hi hona siyen hi. Te hono jone bujei di no parong. Ekjone te bujei dilo more. Otta mui jen hong sen hoi. Ei jen jekke bujilung, ayen do gom hoda. Ekbar lomeng sale Panchashil, ekbar loyong Panchashil. Mor jinghanit ekbar Panchashil loyong, amor dimane lo no poribo, mui palemme. Sittun dhori manje dhormo sobhat bojile Panchashil lode mui hange luju, te thange, iye boi thange. Ei, mui Panchashil no longor. A mui ek polla loyong, hoi polla lo pore, mui palemme. Henotte mui lona uccha noi, mor olode palana uccha. Ei sittun dhori mo jinghani mui tin polla Panchashil loyong. Giri hale loyong ek polla Panchashil, ekbar mui bongo no gorong. Se porendi pajaji ingreji jekke maji manuccho elak pabi oyong. Ei je ham gotte hiju bitorko udi Bono Biharot jeyong. Sen agedi hoi do. Ei Bono Bhante hoide punyo oye, mongol oye, punyo bile punyo gore, pabot pap bare, mui sromon no. Hoi ekdin hi. Ei pajaji ingreji sat dinne sromon oyo. Ei sot ek polla Panchashil lobi, age Panchashil lo. Te obo ar. A guru hoda do baddho no gori. Ei je ek polla loi pelung Panchashil. Iya, Panchashil lo noi. Gal mata jatte. Sromon oi ai. Habor pele ette, ei ekka Panchashil loi pelung. Toile di polla. Aro, sej bar hotte jekke probijjongor loi, sekke honde age Panchashil lo. More je probijjedi. Mui to Panchashil lo no pare. Ah, mui hongor lo na hor. Te loyong ei tin polla mo jinghani Panchashil loyong. Te tumi to dimmane lo. Ar dimmane lo tomar ei silora. Eh? Dimmane lo, dimmane silora tomar. Iya, tomar bicchej nei. Ei sitte olode tumi Dhonamoni, tore jen hoi duong. Ei. No hoide hoda hoi pem ai tore. Se se hoi pem ai. Joga siddhi gorette dhyan sadhona. Jara bidire tade binu soron guri ai. Tui ji hoite basona sadhona gora sekke. Sekke sohoj hoite basona idu jacche. Te basonare pele birat biyai de tole. Birat onosonot pocchoi tui. Mui ei sekke jara bidire elong mui. Ei kine jao, jen oye tor. Tore jen hoyong, Jela Porishod chairman-e je obo, Unnayan Board-o chairman-e je obo, sagoriyani no thik. Sen sunnichcho na agedi, ye tuiyo, tor je, manje bonnam goron to bo biline. Ekko guri je puo pele, se puobo olode mone goribe, tar je mon manosik, te paribo no pare, Jela Porishod chairman je ta bektigoto bepar. Siyan olode tor, sekkeyo hoi dong tore, bekkune no suno. Jorme jorme kolpo kolpantore jormo ona. Debo hule jana. Ecche manob hule jana. Debo hule no jai bile hono guarantee noi. Ecche rajkulot jormo lona. Birita. Ei jormobot tui basona loi jora bondhon oi nei. Sigon aji basona loi jora bondhon oi nei. Je puobo ecche se puobo probijjegan jekke te apatoto hub gom pai. Probijje Buddho sasonot jekke manile to jibone iyot olode sartok. Bujile hodagan? Jibonan olode ei basona loi tor olode jibon sartok, onumodon. Ei ibe olode sob manche idu sannye gurinei mon manosik tiyagore sigar goriye. Buddho sason, oi ei sari ajjo sottore gobesona goriye, puoji, koti manjor moddhe ikko ette hub hosto. Te senotte olode songho duje onek borbad jan, borbad geleyo tor hetu tar, hetu tar, gome thele tor hetu tor hono siyan borbad no jebo. Jemon jela porisod chairman-or upoma, jela porisod chairman-e jekke khomodat jebo, te mattori sagori diye manjore chairman-an do dikke nei, sagoriyan do age. Sagoriyan do no jai. Iye thik. Onek jone sanye Buddho sasonor upodan dinedi, tara bol bihajot gurinei jodi gorode jon noi, odora mon chitto bhangi pore. Bhangi pori na lab nei, to siyen pabeba. Ta jela porisod chairman ta sagori diye de ai. Ta khomota puriye de, to sagoriyan do age, tui do sagori pejoi. Ei senotte olode hub sotorkota, bujile do hodagan. Hoito hono manje no goilleyo, ei somajore tal no milei nei. Bekkani de somajore hintu tal milei no pare. Ei tumi je hono poribarore iyot hiyong age, te Hetarmara hiyong age, Ranga Dusuri hiyong age, Nolbonye hiyong age. Sudu Hetarmara jam mui no hongor do, ei jabot no hongor. Te omuk hiyongot no jeyo mui siyen no hongor, siyen Buddho dhormot nei. Ek ajei juot thade suot ekkena gurinei ottosil palebar tumi chesta goccho, ei je ottosil loinei loi palebar tumi chesta goccho, te bhabona sikke, bhante gune do sob somoi boi than. Mui do sob somoi hodo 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 desona gorana icche no bojong olide mui prai ek saptattun bej olo, 10 dinottun bej olo. Hiyan hub osababik, hiyan bojan osababik. Dinno tiye thangoi, ettuyo tiye thangoi. Ei siyot olode hiyan osababik, bere bere, bere bere, bere bere, hiyanor ekkena doro raganne. Te no bojong olli. Te senotte olode, mui no bojileyo, te je bhikkhu sromonun agon, tara je sikke dibiya, otite don, bortomane dedon, bobissote di dibiya. Te tumi siyan gore gore adame adame, tumi siyan jagi parana tumi chesta goro. Te siyot olode je sijonore ene umullo hoi duong, aro hoi di, te ikkine tumi probijjo ona tome tomare bana bana bhante idu eccho, te bhante toma idu ene je tomar mongol olo, je tumi huji oyo, sittun judi tumi Ponchosil pale paro, aro bej tomar mongol obo. Ar judi tumi Ostosil palo, maje sane judi Ostosil palo, pale ne pale sot judi mul mul judi ei Binoy Grontho judi tumi porode oi, ei judi poro, hene poro, bile Mongol Sutro, Ponchosilor bekkiya, Ostosilor bekkiya, hakkon Ostosil palele mole hudu jai, bile bhumibasi birikko debota ejegoi, Onado Pindigo sagor, sagoranibo ecchegoi. Taiyen boiyot lega age, jemon, ei umille ekko more boi donni, Agarasurittun ecchonne, Sujitro ji jamei boi ecche de. Ene degoi de boibo. Dole ere ni selo. E boibo hi? Sange jegun nahi geng goron nineni Bonobhante idu tana tani se Himalaya lekke de boibo. Undi toyong de jara bidiredi. Mo puriye no ragang. Ha hiya? Siyan ei je mui hoda hongotte, nede hoda hongotte. Oi tenga poije lenden ikko manjor bile tenga lagette sangadik gurinei. Ei je more phone goccho. Ei je olode hoda hongotte oi ta account number loli goritte. Gotte hujut gori delungi, gengo bitorko hoda. Se Himel, omohodo bonik golatte Himele, upodesta Suprodip, e idu jiyede boibo delloi de sar anye guri. Jekke boibo delloi, ortat gengot thai de boibo lekki. Ode olode nuo nuo niyom legibi, seni loi gondogol guribi. Chup guri thago bujo. Emon ijjot gocche je Himele laje eyo no pare, ode boibiyo no dore. Nuo nuo niyom toyar guribi hor baneba, seni loi hoide gondogol hoide, thenu janotte. Nuo nuo guri hono boi no lekko ar, hono niyom toyar no goccho. Ekko hodai sire di. Karon te sikkito manuj to. Suprodip te motto sikkito manuj to. Hiya? Aka ikkine nuo tui niyom haron gor na. Buddho hoyede sini pale no pare, aro nuo guri asoron golle sini pale paribe ni? He? Pale paribi? Purona bire bire sakkon gaj lageyo, sakkon bagan. Se Buddhar paj Buddhar iyon sakkon bagan, ei gajchun. Son bejiyene thagoye no paro, bottomane sakkon gaj lagene thagoye hoda. Mui do bijoi no jano. Bottomane sakkon gaj kiya? Se Buddhar ode gajchun ekkan madi nade, 40 bojor layo, 40 bojor rong dui thebe buju. He? Gaj dam oye di ai. Thebe buju. E Buddho je binoy niti eni sige jeye, seni noi gurine guri, nuo guri aro kine binoy banele goi, sen noi mukto obani. Dak pagol hoda. Bari monot pocche mottun Suprodip o hodagan. Ekka hub dole hoye. Ekka jaji marine hoye de. Nuo nuo de niyom toye thik guriba di yen loi de gondo hu. Moi du nuo anyo aro, nuo yo lekko ar. Bari sinyo tojje ode bejara. Ei se boiyun kine bazar jat boittun. Hedan mara se boiyun jate no ja. Udu ujje. Karon mui se ta nuo lekke boi loi, loi ne mui suge nuo agong do. Puron boiyun noi mui suge agong. Bujile do hodagan. Ekka buleyo se boiyun. Ei hedan mara hiyongot no jan para. Bhikkhu songho idu no jan para. Puron oibo to daitto. Tai idu no ojje lagette. Ei senotte olode ikke tomare jen hoi dilung, tai ikke tomar dusuri oile, ekkan guri hoda hoi dim. Tumi ekota oi parone tumi chesta goro. Ei je mot heye manuj agon, nana tali mali goriye manuj agon. Oswikar goribar noi. Te oswikar goribar noi, tali mali goriye manuj jokke agon, theleyo siyan hono ago. Kintu tene te tomar sikku tomar bidire unnoti oi tumi se deni so. Te siyanore jiya nahi purbo brikkho te gori ecchon, te seni no golle kine baji ne no baji. Somaj niti rokka guri para jar ne no jar, iye tumi gobesona goro. Gobesona gurinei guri, te jigun heye ago, mui tomar sotru noi. Jogajit Gimande tomar sotru noi. Tomar sotru olode je mot ha, sibe olode tor sotru. Se mot bodollo tor sotru noi. Modot trishna age. Se trishna anore tui je rokka guri no parne mottan ho, ei je tor mon chitto olode tor sotru. Ek hodai Panchashilo birodita jibe goror, sibe olode tor sotru. Jemon Dursuri, Ranga Dursuri 7 din song mui mot togeyo. Koyek bojor olo se mot togeyonge, hine mot togeyonge, 5 ser mot. Te 5 ser mot togeyo, 7 din song mot togene toge, mui mot more 1 keji mot di no parong, Dursuri. Te mui te Dursuri bazarot bekka mot dogananiyo dege don, hubot hubot mot bejon, sot sot dogan gorot dege don. Gele mot nei, gele mot nei, more 7 dine jekke mot no dile, motto mot lagette sekke, guruttopurno. Paj moja mot lagette. Te ekko mot hiye manjore dagilung, motte tui a. Te Dursuri mot bejo. Mui do ecche 7 din song ecche manuj tolonare, dobonare pade dilung. 10 jon manjore pade dilung, 7 din song mot togela, ekko do more mot di no pailung. Dogananiyo dege do. Honde mane tara re mot no hebe do. Heye une de bana bana. Tara no dibe do. Tara mugo hebai de do. Tara jodi bijire bari dile. Ta omo sale. Tui do hai tui ka ani dego do. Je ani dego no. Se se. Ete hai di hai di. No hiye manjo diba dange. Mui do uri no parong se toman ai di. Tahole je iye pede go. 50 tenga dor keji. Hi moja loi na donne belai moja loi. Te ser moja ani degoi. Ser moja mottoi. Jek bodo tel gori pun sijo bodo nigelloi. Karon sijokkan dongso, te sijok hagara guri dojor mottoi sekke degong, te bejol loi di. E je bej mot khai sibere ek moja diye ekjon. Je mot khai sibere oi Milon puron member, Milon member icche, hagara guri tare ek moja do. Jane hanni lajai do, do, bade ekken no hembe ya. Mongat mui no hem no otto, tottun lage bare diye ekjon. E aro dojorot bak guri dilung oi mo. Karon no heye ole ha, aro tara hon bande more ke 500 sil de. 500 silor moddhe mo noi ekkan mana age. Tahole tara oi mottan eri no paron, te Panchashil itte prarthona goron. Sari sili, sari silang, iyan no hon, serbo sil iyan no magon tara. Je dibe pale pare, te dibe silang iye te no mage, te ser 500 itte mage. Eh? Ei, sittun dhori Milon niye sombhoboto bojor mulo nahi bojoro haja haji no haya, aro ikke hadocche. Molleyo dega oi no pare, seno har ikkine aro. Ei, senotte olode, ei mot bejana ebar te subange. Aro udinye ekkan buddhi gurinei ekjone mot beje, ham no oi. Bo ham no oi, somaj oi diye ham no oi. Te diba diyo, ekjon oi du. Sigon ekkan mottun camera age. Ektal age camera, ettoman, CC camera. Idu lage pare, idu lage pare. Se camera-an doi, te jaba je do. Sine no dim manuj. Karon har ijjot gele tor ijjot, tor ijjot gele mor ijjot. Mui ijjot-tan pelebar no jang. Te camera-gan anjone no lagine lagine jaba je do. Aye no bedor, bujot gurinei anya matte goranot tokta age, se ugure rekkin bejeye. Rekkinan ulleye toktan ekkere hobja di. Ulleye hada hada mottun nigillon. Camera-an bekkan. Ei jottun te hode kak suni selo, hoda di mo te pele nuani, bana photo tuli anibe goi. Te selo uttom mottani ode panja ho. Nuani. Te te jik gori dagi degi. Te camera-an degi, mobile-anot jora don, camera-an hada hada motto to. Ei gilli, ei bej deri oto hoda noi. Oi ranga gujuru uno tana punje jai se padiyen goi to. Ham no ane manuj. Tahole te ham no ane, te mui hobor peyong, te mot de. Mui to tare mabla mot na, tai to dokai to no gori mui to. Tare mui no pidi. Tare no pidi. Tare mui sujugot mui tare dagi. Tare dagi ne dagi, dole dale tare, tale ami tin mangso lage. Tui mot bejocche sen ekkan tor oporad. Mije hoda hocche sen ekkan oporad. Tahole tor duj balokkani. Ei settun kibabe tui settun mukto hobe, tahole tui manjor lage oibo. Dole age, hudu moron noi, dole toyo. Ekkebare, camera age, photo no age. Hokke hokke se camera ne photo tulle tara bedo no pan. Ei senotte olode, seni mui hono jot pai sari dibi te no gorongor se. Ei je sikkean doi olode tumi gom oi paro na, tumi chesta goro. Tai kina onyo onyo hoda tomare no hom. Tai ikke tumi ei 11ta bajalle, ikke tumi mul hodagan hoyekkan guri hoda hoi dong aro. Ei grihi jibonor moddhe judi unnoti odo sele, tumi bottoman dinor moddhe hi dorkar oye? Mongol Sutro ore sottun baji tuline tuli mile morot ussringkol no oine no o, santo lokki oine oi. Tumi jone jone, jone jone ekko ekko ei tenga dola, tenga budi ekko ekko bank oi paronne tumi chesta goro. Te bank account hene oba, ei je jagani jini jini jaga age, ei somosto jagani ikkini olode nana prokare olode ei manuj bajibar poddoti oye. Mui bohu bojor age mui sen sinde gocchong, hedar mara hiyo kibabe gurinei manuj dole dale gorib manuj baji diya. Te jigun nahi dhormo ara, kibabe dhormo, kintu siyot olode mor sinde gorana ekkena bekkom oye. Ei jolpai lagele, hedoi lagele, lokkho lokkho koti koti tenga ebak kedar mara hiyongor, mui siyen dekkuong. Mui siyen hitte no gorong, karon jolpai bejiyode ekbar, hedoi bejiyode ekbar. Te manuchchune bara guri guri theba. Ei manuchchune sob somoy kormo songstha loi theba, binne ham guri ek bille gora thebakkoi, niti boiyo rokka obo, sa baganan bani dillo. Ei je sa baganan, machine-o bojei no paro nai, onotikke guri agede. Te senotte iyen olode mo hoda hoi dilo, mui siyen degong. Te ikke tumi tomare iyen utsaho duong, haron goro giritti songsar gotto gele hub dorkar tenga. Tengattun bej dorkar olode gyan. Te gyan ar je kormogan judi tomar gyan rupe tumi kormo gorode oi, tumi ser pach bojore tumi obosta tumi firi jebogoi. Hitte bili je paccho paro, je doccho paro, je puribo paro, tumi jolpai tai lagebo. Jolpai lagele, jolpai je eto monga, te hajei, te mon manosik judi gom thele, hebar obab onoton judi no thele, mon manosik gom thai. Sekke Buddho niti rokka gotte dol oi. Tumi jone paccho, doccho, triccho guri jolpai lage paro ne chesta goro. Bana jolpaiyo phul pudile oi tenga don nidi. Phul pudile oi tenga don nidi. Undi ekkoi more hoyon de, umulle jeinei je, 40 bile jolpai gaj lageye, e bojor bile bejje de 17 lakh. Ijeb guri sa, e bojor noi, gelle bojor bejje de 17 lakh. Bana phul uttonne gajto, 17 lakh tenga dinei 40 jolpai gaj. Ekhon ba moi hono jolpai gajto, sombhoboto 8-10 bojor oyon parapang boyos. Aro hono hono jone tin bojotte jolpai gaj. Phulo okto hono hono jone bejodonne 10,000, hono hono jone bejodonne 12,000, hono hono jone bejodonne 5,000. Obosta bodi ogrim hinodon noi. Te doliyo tara, no doliyo tara, tara jotton goron. Ei sitte olode tomar hiju na hiju je jaga age, tuk tak dibe ekko sakkonga jaga je bekkun habine habi dago bano, tenga banei ne banei, tumi sanyen tumi lago, haron jolpai gaj to eto daru di no heba. Ek, te ditiyo olode te horo tare jebai hono no heba. Ei tumi sibe lago, te mui anyong, gom gom anyong manjore degebatte anyong, hub dami gurinei mui anyong. Ei senotte tomare iyen te haron ubodesh hoite jekke eccho, ei jabot je dongor, ekkene okko ecche, jon bagene gore gore tumi lagebar na tumi chesta goro. Tumi thaguyo bade mui tomar jolpai ubo bagi no hon gom. 96 ingreji agoro bajan duo, hono agorot mui agor bettonne koti koti tenga mui agor poje dabi no gorongor. E tumi e gorani ene hali no rageyo, goro sirikke hola lago, jar sujuge hade tedoi pai lago, te jar sujuge hade uyo tedoi togange. Ettur ettur age tedoi eni, sung no bange sijo tuki onge, bojo goda gajjo hini loyonge. 60,000 ejo, 70,000 ejo, hini loyonge, ogrim 5,000 tenga ejo. Edette bojor se tedoi eni tumi bak guri beder lage bade. Ettur ettur agon. 17 biji, 18 biji agon, te duyeni, duyeni do 12, 13, 7 biji, 8 biji agede. Manjo do sidi di bejje se 13 biji. Ei sitte olode jar jar sombhob, tumi jani iya goro, bujile do hodagan. Ta toma dokke poribar, tirisso judi tumi jolpai gaj lage paro, 3-4 bojor pore, koji uno dangor odon, nadin odon, tahole se dokke dokke gaccho dangor. Te 30 jolpai gaj judi, sekke judi tui ekko 20,000 tenga dore jai, judi 16 lakh tenga no hebe ni? 6 lakh tenga do tui nischit pebe. Tahole ei se kormo songstha bade tomar jemon jara mod beji padon, osohai hissu nei, bui sele bui nei, bagan guribar bagan nei, bebsa guribar bor bor hojje nei, baddo indi gyanor obab, mod beji beji poran baje padon. Te te judi 30 jodor bai gaj bani pailli, onne no ja hoda hoda. Bojore judi 5-6 lakh tenga paiyo, te mod bejede no lajebo, lajebo. Obossoi lajebo. Ei somajje olode, ei ainyo somaj niti, orthonoitik somponne judi tumi sossol oi no paro, doromoro oi no paro, sil pala dekkene hosto jebo. Te sil jekke pali no paribi, gorot tele nege muge gondo hul, hiyongot gele bhante udo sok jole jole hoda gun. Sil he no palai. Tiburuk tiburuk o salam guribe goi, agdana sulo bat no dile. Tha de sok jole jole hoda gun ebe. Hiyongot geleyo santi nei, bazarot gele santi nei, bakke niyo niye no doi, dogan dacche hobo. Mukko hobo de, iyen hitte no ano. Jaguluk no, hono jagat santi nei, tong no tele. Te, iyogal porogal suk nei, santi nei, gyan no tele. Don tele iyogale suk, bazarot gele suk, nege muge suk, hiyongot gele man sorman, ala jala obab nei. Te, gyan thele, orthonoitik sombonde hosto peleyo, iyogale manosik suk, muri janar pore sot gyan, suk, muri janar pore suk oi. Bujile hodagan? Hub songkipto hoda tomare hoi dilung, e dono moni tuiyo laga. Tumi lago, onnanno baj gaj te aam gaj jar agon. Hojoli guri aam gaj bongso ude habi de hebar anda. Hayo gore. Aam gaj lagei dine haro aam gaj. Daru no dile heno pai. Onne hodagan. Ab jori jar hode jori jai. Amun. Bari akkol nei. Aam. Te moi iyot do aam bej noi. 30-40 jat agon. Daru no dong mui daru jora. Bekkun pogora amun. Amun. Te hebatte lagaba jedong amun. Ei tumi olode aam gaj jattun age. Aam gajchun habi dinedi tumi jol bai laga, ekkene season ecche do. Te jogajog golle mitti bile jol bai emba emba. Hono jol bai loi no bije, mui hedar marat 50 ani nani lagaba jedong. Ei jugo yugo, te lagaba jedong ekko, 600 tenga bojje ora moi. Ekkobare Thailand-ot. Ekko 600, te se lage sele hoi pare, te jibe lageye. More video gurinei guri padei donne, Bogurattun padei donne, 3 bojor olode te lageye de. Te bile porikkette lageye de olode serbo gaj. Ei gelle bojor peye de serbo gajottun 75,000 tenga. Te mui hadi manne jaro dinot lagaba jei do. Ikke sogo jokkon dukki on gaccho. Emon gurinei boillon. E Bangladesh ecchonde jekke bul gocchon, more hodonne bhante bejibe nahi jolpai gaccho. Motten bejibe de no lagang do, mui do porikke guri guri lageyon. Aro ebo do te lageye, hongore do hadi manne agon maj lageye jolpai gaccho. Je te bul gocchon. Ikkuyo no dhoribe ekko hono, tui thogibe do. Hoide mongo hodok di hinibi, ikko 2500 tenga dor hinibi, ikko bej 2500 tenga dor hinibi hoye. Hini do biriyan lab goillo. Ekkuyo nei, no dhoro de, aro goille bodol do. Phir bicchi hille thogiyo, ekkuyo no dhoro. Tahole ei solisso gaj 2500 tenga dor, 1 lakh tenga di no pelung de, 1 lakh tenga puro gunuan dilung de te bejara. Ekkuyo no dhoro. E sibe olode, se paribe goi, sibe judi dol oi, mui hongotte adame adame sibe bak goro, nursery guri guri, hub dol sara, sigun bile em lamba jolpai. Dangor 500, 550, 600 tenga bile keji se jolpai. Mui do ar noyo hinilung, noyo bejilung, more jiyen hoyon. E sibe anyong ana baje dungan. E sanatte olode tumi thanda mada loi jemon puo agon, ji agon, ecche je puobo, ecche buani nadin de, jibore bodin nadin eba, hoto asa ahangka tomar luk gaj loi agon. Giri sompodi ni tomar hoto asa ahangka age. Sette Buddho dhormor mui gobesona gocchong. Ei je peyong, ajjo puron jekke bosobas gocchong, ei ajjo puron tuli dede. Je ikko puoi, ikko mok lobe, mok lobar agendi paccho narigul gaj laga, dosso agor gaj laga, suguri gaj laga, dosso. Te mok lobe, ikko puo obo, hom pokke tui suguri gaj ba polojo gaj tui paccho lagebe. Te mok lobar agendi judi dosso lagai, te puo bade bade, puobo ei 8-10 bojore suguri gaccho phol dibo, narigul gaccho phol dibo. Puobo 8-10 bojor oye. Ba sandal, narigul gaccho. Ba sulum, suguri gaccho. Sekke suguri gacchune puo puri dede. Narigul gacchune puo puri dede. Agor gaccho puo puri dede. Agor gaccho be ekkali. E sanyen tumi olode ikko, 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 ikko tumi puo bani parode, tumi chesta goro. Ei polojo igun olode puo. Ei puogun olode ei polojo gacchor puobore janye jotton gore, sei puobo ecche onyo jalloi, ohale moronor, hagra or, tomare so bani de dekkiya guri pele dedon. Hoto je audor puo rotton, puo don, ji done tomare ecche je jala pora dedon. Tahole bagan done tomare jala pora no dibo. Noi ek bojor jirebo, e bojor bej doitto noi, ek bojor hom dhoribo, te tomare so bani pele no dibo. Tomare beizzot no goribo, tomare dos pudot tomare case no goribo goi. Holo jo gaccho, egun tumi apon poi jabe tumi grohon goro, bujile to hodagan? Te sigun jokke tomar dol obo, pojire tomar sason gotte, tenga pojile seba pujo gotte, tumi huji rage paribe. Te ekkine ar jini hoi dillo, enjan bela hoi dillo no hodagani. Ino jedokkani ham gotta jat, jidukko nahi mot heye ago, te ekka guri do hoi duong, sigun orthat Panchasilo birodita, sigun mo sotro noi. Te tumi, toma sotro tumi, te se sotrottun tumi mukto oi paronne chesta goro. Ada itte muiyo no hem, muiyo no hem, muiyo no guri, tuiyo no guri, anye oi para pari oine tumi chesta goro. Karon ekjonore ekjone tumi mana no goccho, karon mana golle sotro sotri oi. Te tun judi no oi, tottun dine te no hebo, tattun dine mui no hem, hodar hoda. Mottun dine te no hebo, anye une olode bongso briddhi gore. Bujile do hodagan? Gom hamo ingiri bongso briddhi gore, hu hamo olode ingiri bongso briddhi gore. Jemon agedi do je handangor suguro sacche no goron. Tattun thede, tattun thede, tattun thede, tattun thede, ikke gore gore sugor. Ei je bongso briddhi gocche na, iye tattun thede, tattun thede. Hono manje hono, "Tui ikko sugor pala, tui ikko sugor pala," no hon do. No hon. Karon tui ikko pali hocche, tattun mui dekko, mui ikko pala no. Mottun thede, ikke thede ikko pala. Se upodes de dine do. Tattun te dega degi, dega degi, siyan olode suguro sacche olode bari jiyegoi. Ei gomaniyo tumi ebabe guri dega degi, dega degi gurinei goman tumi briddhi goro. Ponchosil palana, Ostosil palana, ei moitri bhabona gorana, moronanusmriti bhabona gorana, hedoi gaj lagana, ei je jolpai gaj lagana, hiju gocchong jolpai gaj uddur gocche no phol dibe. Jolpai gajchun hoyonne, ei desi boi phol dibo de hoyonne more 55 bojor. Loi boi guri hoi donne olode more 25 hoite 40 bojor te phol dibo, jottonottun hoda hoi donne more. Te mo te 20 bojor ole hodok dibe phol, 20 bojor ole ekko 1.5 lakh, 2 lakh tenga phol dibe hoyonne. Orthat 10 bojor poredi 1 lakhor ugure phol dibe. Ei huloi jolpai gaccho. Ei je hedar mara lagaba je don je mo se etto. Guri guri hadan jolpai gaccho. Hub guri guri. Ei somotte olode, ei tomare olode mui siga pacchi. Sini bejine mui banno indo. Tumi do deba tumi hena puro ose. Bujile do hodagan. Tomare sige dibatte, tomare ekkan kormo songsthan guri dibatte, olode mui jugola onge. Te ikke jao. Te mile morot, tumi Ponchosil grohon goccho, Ponchosil pale paronne chesta goro. Te Ponchosil jodi pale paro, tomar iyo pale suk obo, bobissote suk obo. Te tumi otit bortomane ja punyo golle, ei punyor probabe tumi bor magibe. Tomattun porokalor proti bicches utpotti o, durlob manob jibonan sartok guri pare para, upojukto gyan utpotti oinei. Tumi ei je ma babor proti, buro burir proti, gurojonor proti, nagorokko sitti sodokkiyan, doye gora guri, meye gora guri, sei mon chitto, orthat moitri chitto utpotti o, utpotti oinei o. Jemon moi dugele, hoda manile, hoda sunile, jattun je lage siyen mui. Hono ba mui je se poramorso ani, jemon Bibekki, hono din po pelung ni, ei diploma engineer bili. Hono ale po pelung, kedoli oi jane, pugun rage no jane. E, moi dujeni. He, e Bibekki, tumi nije hoi paro. E unna to dena dorkar to. He, je nije tare poramorso dine di, tai kine po mono de. Te se puono buk juroni mon noi, buk juroni do thageye de. Oi ne noi? Ei sanye onek manuj agon sanye bora. Te jattun diya lage mui je poramorso dim do. Hintu harap pan jodi tomattun lage de mui je poramorso no dim. Odite poramorso dong, bortomane dim. Bobissote jodi tumi gom o, unnoti o jodi aro tomare poramorso dim. Karon Buddho yo poramorso dibe ye sekke, te ikke jao, otit bortomane ja hissu tumi punyo golle, ei punyor bole tomar oggenan tomar dhongso ok, mitte dristi porokal obiccheji, siyan dhongso oinei oi, iyoga porokalor biccheji tomar gyanan, sroddha juge tomar gyan utpotti oinei, otit bortoman punyogani loi, tomar bortomane Buddho binoy niti doge, ei giritti binoy niti ani dole dale pale pare para upojukto gyan ok, upojukto poribesh guri udi. Jedok din tumi jeda thago, sedok din chit suge, mon suge, dhono suge, jono suge, ecche je madi suge, jalabbor, jak jomok oinei oi. Iyo gale jedok din jeda thago, hub dole dale ei moitri chitto, ei buk boron oinei oi, moribar age sot gyanan pherot peinei be tomar. Somosto onirban kal porjonto tomar jonme jonme tomar suk ok, tomar santi ok, joy ok, mongol ok, ei hodagan hoinei hoi thum guri dilung ebo.